Mi nombre es Jim Álvarez, soy entrenador de alto rendimiento de gimnástica. Aquí estamos en la isla de Aruba, la cual me tiene muy impresionado porque nuestro deporte es un deporte que lleva muchos años, pero en muchos países del mundo es desconocido. Y no me imaginé, sabía que había gimnasia en las islas porque uno de los entrenadores, jefe de entrenadores de Aruba, del equipo nacional, es muy amigo mío, pero no sabía que había tanto desarrollo como el que veo aquí, sobre todo niñas pequeñas encaminándose muy bien, impresionante en un país, o sea, en una isla pequeña que no tiene la tradición de este deporte como lo tienen Europa, Estados Unidos y otros países. Pero van muy bien, van trabajando muy bien y, como le digo, me llamó mucho la atención y me impresionó bastante ver el trabajo que se ha hecho. Awe nos a wordo invita di Federacion Arubano di Gimnasia pa un evento hopi special, den presencia di un experto internacional, cu ta un instructor cu tin hopi aña di experiencia, cu a produci varios atleta olimpico, pa Merca, pa otro pais tambe, y awor cu nan ta na Aruba pa duna un clinica, dus un curso di gimnasia artistico. Y nos ta hopi contento cu esey, nos sa cu e Federacion Arubano ta trahando hopi duro pa ambos disciplina, dus gimnasia ritmico, gimnasia artistico. Un par di siman nos ta na gimnasia ritmico, awe nos ta pa gimnasia artistico y bo ta mira, mucho nan di club nan, tambe tin algun representante di Corsou cu nan presente. Y ta hopi bon paso asina aki bo ta wak cu e hoben atletanan ta haya e oportunidad pa expone na conocimento di un nivel halto. Y nan ta siña hopi, nan ta siña di otro, nan ta siña di instructor. Y e hecho cu bo ta asina intensief bezig, no, ta algo hopi hopi positivo. COA ta apoya e Federacion Arubano di Gimnasia hopi, pasobra nos ta kere den deporte di gimnasia. Nos ta cu tin un ekipo hopi profesional, di instructor profesional di Aruba, di exterior, pero tambe tin un directiva, e presidencia di Mili Bagheri, cu ta dunando guia na tur e desaroyo aki. Ya un atleta di federacion, Amika Avery, ta parti di seleccion di COA pa e Centroamericano del Caribe y nos tin bista riba Amika pa propone pa un beca olimpico pa e proximo ciclo, pa purba di bay mas di e di Comite Olimpico Arubano. Anto, nos ta hopi contento di ta aki na awe, nos ta desea hopi exito.